Hola, aquí te comparto un spoiler de Bedfriend de series basado en el libro. UEA me entregó el control remoto de la cola de gato para romper con la resistible sensación. UEA continuó frotando mis muslos. Lamí mis labios. La punta de la cola de gato está conectada al masajeador, amplificando el poder de la vibración, y luego suavemente sacó un pequeño trozo de la cola y se lo volvió a poner, con un dulce ruido que comienza a vibrar. La persona sentada en mi regazo comenzó a hacer ruido salvajemente. Una vez más, volví a encender el masajeador y el cuerpo de Uea tembló ligeramente. Él negó con la cabeza. Uea... Mm, no. King. ¿Eh? No. Su negativa me preocupa un poco si se le ha lastimado, pero cuando escuché lo que dijo a continuación, no pude evitar apretar los dientes. Uea... No quiero esto. Quiero a P King. Quiero a Piquín en el cuerpo de Uea. No pude evitar gruñir de emoción a la persona sentada en mi regazo. El gato blanco hizo un ruido suavemente y se sacudió lentamente. Me empujó sobre la cama y el colgante plateado de luna creciente del collar de cuero se balanceó frente a mí, con el movimiento de su dueño destellando y reflejando la luz de la habitación. Me encanta que Uea se siente encima de mí. Simplemente me acuesto admirando su expresión hermosa y muy refrescante. Extendí mi mano para sostener su cuerpo. El hombre arriba se movía felizmente. La temperatura en la habitación era decididamente fresca, pero una fina capa de sudor escapaba de nuestros cuerpos. El sonido de la carne hizo eco a través del dormitorio despertando mis deseos. Dejé que voy a sacudiera su cuerpo apasionadamente y luego recuperé el control después de un rato. Ataqué los puntos sensibles. Realmente disfruto los momentos estando junto a OEA. Me trae felicidad infinita cada vez, no solo felicidad física. Uea está más dispuesto a soltar su corazón y dejarme estar más cerca de él. Pero esto no es suficiente. Tengo que asegurarme de que la persona que tengo delante sea siempre mío. Me gusta mucho. OEA. Pi. Pi. El cuerpo rosado se sacudió y el líquido salió. Apreté los dientes y dejé escapar un gruñido bajo en mi garganta. Sentí que estaba a punto de tener algo, hasta que salió. Uea se sentó y se quitó la diadema con orejas de gato y el collar de cuero. Me acosté en la cama y atraje a la persona a mis brazos. Me encantaría escuchar que me llamas Piquín. Vuelve a llamarme así otra vez. Murmuré presionando la punta de mi nariz contra su suave cabello. No. La voz suave sonaba suñolenta Observé su rostro en un estado inconsciente, esos hermosos ojos casi cerrados por el agotamiento. ¿Quién? Oea, ¿Hm? ¿Mm? ¿Te gustaría ir conmigo por unas largas vacaciones? Está bien cerca de Bangkok, solo Bangseng Beach, en la provincia de Chonburi. Le pregunté, pero después de esperar un rato todavía no puedo escuchar su respuesta. Debe estar dormido. Tal vez espere esta mañana para invitarlo de nuevo. Mm. ¿A dónde vas? Dime. Justo cuando estaba a punto de levantarme y apagar la luz, sonó una voz suave. Al ver su linda apariencia no pude evitar doblarme, terminando con las comisuras de mi boca sonriéndole. Después de un rato me levanté lentamente de la cama. Apagué todas las luces de la habitación, dejando solo la pequeña lámpara de la mesita de noche encendida. ¿Cuándo es la semana que viene? Estoy deseando que llegue. Abrí los ojos bajo el sonido de la alarma del reloj y sentí un estallido de dolor en la parte inferior de mi cuerpo, en la parte inferior de mi espalda. Anoche, sus gruesos brazos me abrazaron y dormí toda la noche y escuché la respiración rítmica del hombre detrás de mí. Me detuve y escuché la respiración de Keith por un momento, antes de suspirar suavemente. Aunque realmente no quiero despertar, todavía tengo que ir a trabajar. Suavemente me zafé de los brazos de Keith y salí de la cama para darme una ducha. Mi cara se pone roja cuando veo la bata, la toalla de baño y el juguete que estaba usando anoche.